Wagi d Transworld Radio i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma Leqbayel. Lefjer. Lefjer d lweqt mi ara yexfu ṭṭlam. Lweqt mi ara susmen igad isawlen seg ṭṭlam. Lefjer d lweqt mi ara d-yuki bunadem ad iffeɣ ɣer lxedma n wass ajdid s tazmert tajdiṭ i s-ifka Rebbi. Lmumen ittqelliben ad ifsi lesrar n Rebbi, ittili am win ittrajun s ẓẓwer lefjer. Lmumen ittenkaren ɣef lefjer ad iẓẓal, ittwali nnig-s igenni ilemɛen i t-ixebbren ɣef wass ajdid ara yebdun. Ṭṭlam iɛedda, kulci ittufeǧǧeǧ. Ataya dihin itri n ṣṣbeḥ, ijebden tafat-is sɣur yiṭij, icɛacɛa weḥd-s deg igenni iṣfan, ittufeǧǧeǧen s tafat n Rebbi. Rebbi yefka-yas lweɛd i bunadem i t-ittqelliben, iqqar-as deg wawal-is: "Ad k-fkeɣ itri n ṣṣbeḥ." Acu d lmeɛna n yimeslayen-agi? Akken ara nmeyyez sebɛa lesrar n Rebbi ccher-agi, ay atmaten d yessetma, ur nezmir ara ad t-nefhem ḥaca ma ifeǧǧeǧ-aɣ Rebbi. Ɣef wayagi, ilzem-aɣ ad s-nessuter ad aɣ-d-yefk tafat am itri n ṣṣbeḥ, lmeṣbaḥ amezwaru ilemɛen ṭṭlam n yiḍ, alaxaṭer Rebbi yennan di lebda n ddunit ad tecɛaceɛ tafat seg ṭṭlam. D netta i yecɛacɛen deg ulawen-nneɣ i ulemɛa n tmusni n lɛaḍima n Rebbi, deg udem n Ɛisa Lmasiḥ. D netta ay d tafat n ddunit ittnewwiren mkul bunadem. D netta diɣen i ttusemman d awal Rebbi. Ḥedd ur iẓri Rebbi, lameɛna iceggeɛ-d awal-is ɣur-neɣ, d netta i aɣ-t-id-isfehmen. Ihi, ma telliḍ gar wid ittqelliben s tidet ad tfehmeḍ lesrar n Rebbi, iwakken ara tawḍeḍ ɣur-s, ad tedduḍ di lemɛacra yid-s, ḥessis ccher-agi kamel, ad k-ifeǧǧeǧ Rebbi s tazmert win ittusemman d itri n ṣṣbeḥ, ittnewwiren mkul bunadem ittqelliben ad ifsi, ad issin Rebbi. Teddun-d Rebbi di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-ak. Xef ddnub ittaxxar, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Rebbi am iḍ am wass. Rebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Ddunit-nneɣ teččur d lesrar, ur nettwiḍher ara i leɛqel d lefhama n bunadem. Imusnawen mazal ur fhimen ara s lekmal lmeɛna n wayen irkul ittidiren ɣef lqaɛa, ama d bunadem, luḥuc d lmal, ama d nneqla i d-ittemɣin seg-s. Anwa ifehmen leɛǧeb n lmux n bunadem, yeɛni amek ittxemmim, amek ittḍebbir ad ixdem akka d wakka? Acu ara nini diɣen f uɛeqqa amecṭuḥ-nni itteɣlayen deg wakal, akken ittuɣal deffir kra iseggasen d ṭṭejra tameqqrant? Acu i t-issemɣayen? Ula yiwen ur izmir ad ifhem s lekmal lesrar n tudert merra ittilin di ddunit-nneɣ, ama d laṣel n bunadem, neɣ ansi d-kkan luḥuc d lmal. Acu ɣef ttilin nutni f udem n lqaɛa? D tidet, medden qqaren akka d wakka, llan wid iqqaren laṣel n bunadem d ibki. Anwa sen-innan akka? D sser i yessen ala Rebbi. Akken i aɣ-d-iqqar deg wawal-is, ittwakteb sser-nni iffren seg lqurun akk d lǧiyal, ittwaḍher tura i lqaḍisin n Rebbi. Ad nmeyyez ccher-agi n furar acu d lesrar-nni, ad neqleb ad t-nefhem s wayen ittwaketben deg wawal Rebbi. Lameɛna issinet ay atmaten d yessetma, ḥaca ma nella gar wid ittusemman d lqaḍisin n Rebbi, wid ittufeǧǧen s tafat seg yusawen, ara nefhem lesrar-agi. Meyyez ul-ik, meyyez ul-im ay ultma, akken ttmeyyizeɣ ul-iw nekk, ad nḥeqqeq ma nella gar lqaḍisin n Rebbi n tidet. Rebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Ay atmaten d yessetma, ɛni mačči d leɛǧeb mi aɣ-d-isefhem Rebbi nezmer nukni di zzman-agi-nneɣ ad nfesser lesrar ilqayen-ines? Win ifehmen ayagi ur ittzuxxu ara, alaxaṭer issen d Rebbi iman-is i s-ittaken tazmert n lfehma. Iḍ-agi ad nmeyyez sser lxaliqa n ddunit. Imiren illa sser n ccer d ccariɛa Ṛebbi, sser lḥanna d ṛṛeḥma Ṛebbi, sser lḥeẓrat Ɛisa, sser leslak Ṛebbi, lakk d taḥqiq swayes izmer ad iḥeqqeq bunadem belli yettusellek, ad yesɛu tudert n dayem. Imken llan wid ittḥessisen iqqaren lehdur-agi ilha i lecyux kan, wid iɣran, mačči nukni. Yiwet tikkelt mi illa Sidna Ɛisa deg ddunit, icekkeṛ Ṛebbi s imeslayen-agi, yenna-d: "Ḥemdeɣ-k a Baba, d Ssid igenni d lqaɛa, mi teffreḍ leḥwayeǧ-agi i lfahmiyin d lɛuqal, tkacfeḍ-tent i llufanat." Uqbel ara d-nuɣal d lqadisin a Ṛebbi ifehmen lesrar-is, yenna-d Sidna Ɛisa, issefk ad d-nuɣal am arrac imecṭuḥen. Akkenni s nniya n wul izmer ad aɣ-iṛebbi Baba-tneɣ deg igenni. Ur izmir ad ixdem ula d acemma s win ittzuxxun deg iman-is, win iḥesben ila d amusnawi. Daymi i aɣ-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is: "Ad ssengreɣ leɛqel iɛeqliyen, ad rreɣ d ulac lfehma lfahmiyin." At ddunit s leɛqel-nsen ur ssinen ara Ṛebbi. Ihi ẓewret, d iseɛdiyen wid yesɛan ulawen i yeṣfa Ṛebbi, alaxaṭer d nutni, d lqadisin-is, ara ifehmen lesrar-is. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekkeṛ, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Sidna Dawed ilan d lmital lɛali fell-aɣ, akken imeyyez ddunit i yexleq Ṛebbi, yenṭeq-d s imeslayen-agi: "A Ssid Ṛebbi-nneɣ, ay d lɛaǧeb isem-ik f lqaɛa irkul. Mi ara sekdeɣ igenni, lxedma iḍuḍan-ik, aggur, iṭij, d itran-nni tessemǧawzeḍ, d acu d argaz iwakken ara t-id-tesmektayeḍ?" D tidet ay atmaten d isetma, axemmim-agi d lɛaǧeb, yak? Acu ɣef ara yebɣu Ṛebbi ad aɣ-isseḍher lesrar-is? Acu d bunadem zdat-s? D aɣebbar kan. Lameɛna Ṛebbi yebɣa iḍ-agi ad k-isseḍher ay gma, ad kem-isseḍher ay ultma, sser lxaliqa-ines. Yebɣa ad kem-issefhem lxelq, ixleq-ik kečč, kemmini, s lmeɛna. Issen isem-ik, issen abrid-nni i tetbeɛeḍ, ifka-yak leɛqel d lfehma, iwakken ara tferzeḍ iḍ-agi, akken i k-issawal ad terreḍ lɛaḍima i yisem-is s tikli-inek n kul ass. D Ṛebbi i k-ixelqen, iwakken ara txeddmeḍ ayagi. D netta i k-issersen deg ddunit, ad tiliḍ d tafat, lmital lɛali i watmaten-ik. Meyyez ul-ik, meyyez ul-im. Ula yiwen n lxelq ur iffir zdat-s. Kullec iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel. Ittwakteb di Turat, di lebda Ṛebbi ixleq igenwen d lqaɛa. Lqaɛa texla d tilemt, ila ṭṭlam ɣef uderbuz, Ṛuḥ Ṛebbi imbwawal nnig waman. Ṛebbi inna ad tili tafat, dɣa tella tafat. Dɣa Ṛebbi ifreq-d tafat d ṭṭlam. Ttilin deg ddunit wid inekkren tili n Ṛebbi. Llan wid iseḥfḍen belli lqaɛa, aggur, iṭij d itran ḍehren kan mebla ssebba. Tektabt n Turat tettmeyyiz sser n lebda n ddunit-agi-nneɣ, teɛfes s lekmal ṛṛay n lkufar iqqaren ulac Ṛebbi. Lameɛna, anwa yessnen melmi tebda ddunit? Tessneḍ kečč? Ula yiwen ur yessin. Bunadem, s lxaṭer-is yulwan, ur izmir ara ad imeyyez laxert d ddwam. Bunadem ittmeyyiz lweqt ala s iseggasen d wussan. Imken ad icfu f ayen iḍran yid-s segmi d-ilul, imken ittmektay f lweqt mi d-ilul baba-s neɣ jeddi-s, lameɛna ala ɣef ayen i as-ḥkan nutni. Ma d Ṛebbi, ittmektay f ass mi d-ixleq ddunit amzun d iḍelli. Ittwakteb: "Zdat Ṛebbi yiwen wass am 1000 n sna, 1000 n sna am yiwen wass." D netta i aɣ-yeḥkan amek di 6 yyam mačči kan ixleq lqaɛa, ṭṭlam d tafat, lameɛna ixleq bunadem d wayen akk ara yeḥwaǧ ad yidir di ṣṣeḥḥa d laman. D tidet ayen i d-yenna Sidna Dawed: "Acu d bunadem, a Ṛebbi, iwakken ara t-id-tesmektayeḍ akkenni?" Kunwi yeɣran Turat, ad tmektim akken Ṛebbi ixleq argaz amezwaru d tmeṭṭut-is d lɛibad ikemlen. Cebḥen mačči kan di ṣṣifa-nsen, cebḥen s lekmal. Leɛḍam-nsen ṣfan, ṣeḥḥan, ur helken ara, ulawen-nsen llan mebla ddnub. Ula d ixemmimen-nsen ṣfan, sɛan nniya. Ṛebbi yefka-yasen ad ḥekmen ɣef ddunit irkul, yumer-asen ad arun, ad ččaren lqaɛa. Yenna-yasen akken ixleq kulci lxir d lbaraka-nsen. Lejnan-nni deg llan am lǧennet, lxuḍra, lfakya ṭuqqten, ttilin ijeǧǧigen d ṛṛbiɛa di mkul amkan, tili d ṭṭjur, kulci yelha, kulci yeṣfa, kulci ikemmel. Alaxaṭer ulac ccer, ulac ayen ixeṣren, ulac lḥazen, la lhemm d unezgum. Awfan tella ddunit akkenni ass-a, yak? D lebɣi n Ṛebbi ad tili akkenni, ay atmaten d yessetma, lameɛna d bunadem i yessexṣren lqesd n lxalq-is si zik ar tura, ama di lebda, ama d tura. Sser wis sin i yebɣa ad aɣ-yessefhem lxalq-nneɣ d sser n ccer. Akken tessnem, Cciṭan yekcem-d di lejnan n Ɛiden zik, iwwi yid-s ddnub d ccer. D sser-agi wis sin, sser n ccer, ara nmeyyez ddurt i d-iteddun, ay atmaten d yessetma. Ikfa-yaɣ-d iḍ-agi ad nkemmel lehdur s imeslayen n Ṛebbi-nneɣ ittusemman Ḥanin d Ṛaḥim. Ulama ɛuṣan-t imawlan-nneɣ imezwura, ulama nɛuṣa-t nekni ar ass-agi, iqqar Ṛebbi ad ɛfuɣ lbaṭel-nsen, ur ttmektayeɣ ara ddnubat-nsen, ad ḍeggreɣ ddnubat-nsen merra ɣer lqaɛa n lebḥer. Ay atmaten d yessetma, ataya sser n leɛǧeb, ur izmir ara ifhem bunadem. Amek Ṛebbi, win ixelqen igenni d lqaɛa, bunadem d wayen akk yellan di ddunit i lxir d lbaraka-ines, lweqt mi t-iɛuṣa, Ṛebbi ur t-issenger ara, lameɛna ihegga fell-as abrid n leslak deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ittusemman d itri n ṣṣbeḥ, ittnewwiren mkul bunadem. Acu-yaɣ nekni mi aɣ-d-ismektay Ṛebbi? Acu d laṣel-nneɣ? Sɛiɣ yiwet tektabt isem-is Qui sommes-nous s tefransist. Ad ceggɛeɣ i kul win ara ɣ-iketben ddurt-agi. Ruḥet, ddmet stylo ihi, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt-nni ittusemman Qui sommes-nous. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, a wen-ibarek Ṛebbi. Sidna Ɛisa iruḥ-d ar ddunit s lmaḥibba, yebɣa medden akk ad ten-iɣit s lmaḥibba. Semmṛent ɣef usɣar yemcumen, yeɛteb fell-aɣ lmut iweɛṛen. Semmṛent ɣef usɣar yemcumen, yeɛteb fell-aɣ lmut iweɛṛen. Ibubb irkul ddnubat n yemdanen s lmaḥibba. Sidna Ɛisa yettqellib imcumen s lmaḥibba, yatni lkul d lɛali-ten.